Molweni manene namanenekazi, namkelekile apha namhlanje kuMnokhaya. Ndilapha ukuba ndifuna ukunibalisela ngethuba esinalo eMzantsi Afrika, ithuba lokuqhagamshelana apha eMzantsi Afrika ngenkcubeko yethu nangolwimi lwethu, ngakumbi ngolwimi lwesiXhosa. Namhlanje ke bendihlekiswa nje ngaba bafundi bam igqirha. Ndabafundisa ke ngoku igqirha ndathi ugqirha, ndabafundisa ke ngoku intsingiselo yala magama omabini. Bakwazi ke ngoku bayiqonda. Omnye uthi, oh ndilibele, omnye uthi ndilibele. Ndathi hayi wowu, masimise apho mandingangxami ngoku. Ndabacacisela ke ukubaluleka ukubiza amagama kakuhle ngesiXhosa. Kukho umahluko ngamanye amaxesha, ngakumbi ke xa sithetha ngokulibala nokuba libele. Into ke ngoku sithetha ngala magama athi ubulele, ubulele, ubulele. Kukho umahluko apha esiXhoseni ngendlela esibiza ngawo amagama. Ke kubalulekile ukuba siwabize kakuhle. Xa sisemisebenzini yethu, oh intliziyo yam yafudumala izolo ngoku ndibona abantu banxibe ngesiNtu